wajib kita mengenal bahwa perbuatan Allah mengandung hikmat. Artinya Allah memakai akan sebab, tetapi tidak bergantung dengan itu sebab. Adakah sebab? Kadadakah Allah memang tetap kuasa mengadakan apapun yang dikehendaki, tetapi sistem yang Tuhan kehendaki, Tuhan memakai sebab. Dari karena itu, ada laki ada bini diolah bayi, ada lading diolah pada daging, ada obat diolah kesembuhan. Allah berolah obat, hikmatnya menyembuhkan. Allah berolah lading, hikmatnya diantaranya memagat daging. Akan tetapi walaupun Allah memakai kepada sebab, kita kenal Allah ada bergantung lawan sebab. Biar kadada lading, Allah kuasa aja untuk memagat daging. Biar kadada laki kadada bini, Allah kuasa aja maulah manusia. Allah perbuatannya ada sebab dan mengandung rahasia, mengandung hikmat. Mustahil gawian Tuhan mengandung goror. Nah, itu dalam sifat 20. Tanazzuhu ta'ala 'anil aghrad, maha suci. Kada mau mustahil gawian Tuhan mengandung goror. Artinya Allah memakai sebab dan bergantung dengan itu sebab, itu mustahil Allah kayak itu. Allah maulah awan, sebab awan tadi jadi hujan. Amun kadada awan, kada kawa Tuhan menghujanakan, mustahil. Berarti Allah beolah awan mengambil faedah. Berarti Allah beolah awan ada goror. Berarti Allah beolah awan itu terpaksa. Jadi bila kadada awan, kada kawa Tuhan meolah hujan, mustahil. Jadi nang bujurnya perbuatan Allah ada hikmat. Mustahil bergorob. Dalam kitab tauhid istilah mustahil bergorob, mustahil mengambil faedah, itu istilah-istilah dalam tauhid. Maksudnya Allah misalnya beolah lawan lading. Lading tadi diolah sagan menatak daging. Artinya gorot bila kadada lading kada kawa Tuhan menatak daging, itu mustahil. Allah perbuatannya kada kayak itu. Walau Allah memakai sebab, Allah kada bergantung lawan sebab, ngarannya hikmat. Apabila Allah memakai sebab dan bergantung lawan sebab, ngarannya gorot. Nang mustahil nang bergorot, nang bujur adalah mengandung hikmat. Allah beolah langit dan bumi mustahil, abadan sia-sia. Ada hikmat nang terkandung di dalamnya. Nah, jadi kita tiga buting pinandu di diri sorang nih kada kawa maolah awak sorang, kuat di awak sorang kada kawa juga. Nah, lalu nang terjadi di awak sorang nih bau-bau bah, ada tiada ada, itu pang nang terjadi karena bergerak, karena berduduk, karena berabah. Nah, itu semenyaan timbul lain gawian dan ulahan kita. Itu ulahan siapa? Ulahan Allah. Lalu perbuatan Allah tadi, Allah maulahkan gerak, diam, berduduk, berdiri, itu kayak apa? Satu, sidin tadi maulah harus boleh maulah, boleh kada. Tasarah sidin nak maulah kah nak kada, nak membari kah nak kada. Bila dibari sidin bari, bila kada kada. Bila sidin anak menyulong, datang. Bila nya kada menyulong, kada mau datang. Paham nggak? Paham nggak dulu? Nah, amun hendak tenang hidup, amun hendak tenang belajar memahami gawian Tuhan yang harus ini barataan mengandung hikmat, mengandung kebaikan pasti. Karena diberi Tuhan sehat bagus, karena diberi Tuhan garing bagus juga.
pasti ada hikmatnya garing tuh. Siapa memandang ada hikmatnya, ada baiknya, ada bagusnya. Pandangan kita nih memandang garing tuh ada bagusnya, ada baiknya, berarti pelihat kita garing tuh bagus. Bujur kah? Bujur kah? Amun kita menganggap garing tuh bagus, mau ya kalau menerima nya bagus, mau menerima, mau menyambut, maha kuni jadinya. Barang siapa maha kuni karena pandangan tadi nya memandang itu nantinya bagus jadinya, lalu maha kuni, mun maha kuni tidak ada masalah garing. Nah supaya bahagia hidup kayak apa, jangan bermasalah. Supaya jangan bermasalah, bujurakan pandangan. Dari pandangan timbul rasa, dari rasa di situ letaknya bahagia. Ikam bila memandang garing itu bagus, merasa enak di hati ini, kayak mengucuk makanan nyaman. Nya pandangan ikam memandang bagus, asal aja memandang bagus. Itu misal garing. Atau misal apalagi itu bala dan musibah nang lain, amun ikam memandang itu bagus, hati ini kayak mengucuk gulaan manis. Nyaman terasa. Kenapa jadi rasa tuh timbul nyaman? Inya pandangan nyaman. Padahal batis ya Allah sakit benar, tapi bagus saja. Di mana bagusnya? Nyata ada kawan dulu ke diskotek. Ada tapi kau berjalan dulu, bagus saja jadinya. Bilainya memandang bagus, lalu hati ini kayak mengucuk gulaan manis, tenang, nyaman, nyaman. Nah, bilanya bisi duit 750 triliun, dikit lagi, tambahin lagi lah. Bilanya bisi duit itulah 750 triliun, tapi ikam memandang itu kurang. Itu pandangan ikam memandang kurang tadi, lalu hati tadi kayak mengucuk ampadu. Pahit asanya, asa kada nyaman asanya. Padahal 750 triliun itu sudah bahkan ada kegampangan. 750 triliun itu gimana mandak ya, men rumah sesadangnya menyiwa ada muat. Tapi ikam memandang bahwa kada cukup jerikam ini nih nang 750 triliun ini kada cukup jerikam, lantaran memandang kada cukup, lalu hati ikam tuh kayak mengunyah ampadu. Bukan nikmat yang bikin kamu bahagia, bukan bala yang bikin kamu sakit hati. Semua kebahagiaan itu tergantung pandanganmu sendiri. Ayo, bila kita memandang di situ kan sudah rasa timbul. Biar baju paling larang ikam pakai, tapi merasa kada bagus ikam. Nah kada bagus, rasa kada bagus tuh, nah kayak mengunyah ampadu tuh, asa ada nyaman ya hati ini. Biar bajunya aja kain gelapung ya. Selawar katok kain gelapung, di situ bertulis 250 kg bulan. Pas andakannya di muka situ, ya nang bebinian malam pertama siok dah melihat mak badatnya ampun laki kok 250 kg, kada tahu nang bakas timbangan gelapung. Kain tapung diulah ka anu katok ditapas pang dulu, tapi nya merasa nikmat, syukur nabi si selawar katok nya. Inya hatinya tuh gara-gara pandangannya itu nikmat, hatinya tuh kayak mengucuk gulaan manis, padahal nang didapatnya sederhana aja. Paham nggak tak? Jelas kah? Muha kita nih nah tergantung kita juga. Bila ikam merasa ada bungas nih itu nang kayak mengucuk ampadu di hati itu, ikam juga nama ada bungas. Coba datangi buaya, lihat mana bungas ikam lawan buaya. Nah jelas bungas ikam, kalau ada bungas buaya jar buktinya ulun nang menonton buaya abungolnya. Ini kejadian hati. Nah jadi rancaki ke kebun binatang atau tanding menawarik lawan seorang bungasnya. Nah jauh bungas seorang kambing bijasila misalnya, bejas besapatu betungkat lalu coba najo kenapa guru jar kambing betungkat ngebejenggot jadi mun Tuhan kan bungas kita. Nah bungas lawan bungas itu tahu laikam, bungas itu timbul hatan ada nang kada bungas, bujur kada, bujur kada. Nah tang tetatay nang tabungas lagi fajah, berarti dia muha kita nih kada ada bungas. Bungas muha kita nih bedempet lawan urang, tang tetatay urang nang kada bungas, hanyar bungas muha seorang, imbah tetatay nang kada bungas, bungas kala mbak tata tenang tabungas lagi hilang bungas nih. Jadi mau dipikir-pikir muha seorang nih kada bungas, jadi kepada kita sadar-sadar ya mau disambat orang kada bungas jangan tersinggung dasar kada bungas, apalagi asal usul muhani anu super mi
pernah menek mohani menek nang abah bahari tedangsar gara-gara mau olah kita asik beungget lon rumah api kurang pancak bangun pacut hambur banyu terjajak tedangsar belum lagi jadi anak sudah mengutulah hamilon kuitan nyerah anyar banyu meneh ya sudah tedangsar kuitan ada gampangan. Gawian Tuhan boleh memberi boleh kada. Ujar guru la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Isim Allah dua, mani' dan mu'ti. Kena memberi kena kada. Dua-duanya tergantung pandangan. Bila kita mandang bagus saja, hati ini kayak mengucup gulaan manis. Nah, ya nang jurang anak muda ini, jaga hatimu, jangan pernah kau sakiti. Ujar moha. Tergantung kita. Bila pandangannya jujur, positif dan bagus, kayak mengunyah gulaan. Bila pandangannya kada bagus, kayak mengunyah ampadu. Nah, supaya bagus terus pandangan, yakini bahwa pasti di dalam sesuatu ini mengandung kebaikan. Apa bentuknya? Pokoknya pasti ada. Mudahan kawa ma'amalakan. Dahan kawa sedikit demi sedikit membujurkan pandangan, karena pandanganlah yang melahirkan rasa. Dan hidup itu dalam perasaan, tenggelamlah di dalam lautan nikmat, kau sepertinya telah masuk surga. Karena surga di akhirat sama seperti surga di dunia, nikmat dan nikmat. Semua tenggelam di dalam lautan nikmat. Barang siapa sudah menemukan akan kenikmatan hidup di dalam dunia dengan membetulkan pandangannya, maka ia seperti telah masuk di dalam surga dunia, yaitu surga kenikmatan yang saat hidup, saat menjelang mati, bahkan ketika ajal datang menjemput, terasa selalu ada nikmat itu menyelimuti hatinya. Kenapa? Karena pandangannya kepada Allah kada pernah pajah, kadada merasa sakit, kadada rasa, padahal awaknya garing. Yalah, hidup diusir orang, hidup disambati orang, duit tapi ada, begawi sudah kada dibayar orang juga gaji, bayar orang juga gaji hanya beli kentannya maling. Pokoknya musibah beruntun lawan inya itu, pokoknya semuanya bala inya kena, pokoknya apa aja yang terjadi bala di dunia inya kena di dalam dirinya itu. Iya inya kada apa-apa, menganggap bahwa semuanya inya bagus saja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mudahan kita kawat dibari Tuhan kaya itu. Mudahan Tuhan selalu membukakan hati kita agar kita mengamalkan sifat al-jaizu, harus bagi Allah begawi, harus kada. Dan setiap gawian Tuhan mengandung hikmat, artinya ada rahasia. Nah, Allah baolah apapun itu Allah. Apa aja di dalam Al-Quran tertulis "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", bahwa Allah bawalah jin dan manusia, hikmatnya adalah Tuhan akan mengirim seorang yang menjadi contoh sebagai ahli ibadah. Jadi ayat khalaqtul jinna wal insa, Allah bawalah jin dan manusia itu hikmatnya liya'budun, beribadat kepada Allah. Tentu ada yang mencontohkan. Siapa yang mencontohkan yang dikehendaki Allah? Di antara jinnya jelas Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Lalu di dalam tafsirnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ayat ini wal maqsudul a'zam wujudul insanil kamil. Kalau Allah mencontohkan sembahyang kada mungkin. Ayo Allah rukuk, Allah sujud betungging, kada mungkin. Dikirim dijadikanlah Rasulullah lalu mencontohkan contoh. Nah, munnya Rasulullah kawa mencontohkan takbir, amunnya Allah kada kawa mencontohkan takbir, Allah mukhalafatuhu ta'ala lil. Oleh karena itu, jalan selamat, jalan supaya kawa ma'amalakan ya'budun, mutaba'ah, nuruti contoh. Nah, jadi tolong intinya bila sembahyang tarawih nang nyata nang dijaga tumakninah lah, jaga tumakninah itu aja bujurakan dulu. Aku berdiri sembahyang tarawih, matan berdiri dah apa nih rukuk sami Allahu liman hamidah, lalu kau sujud. Ikam punya bangkit daripada rukuk menuju i'tidal, hanyar misalnya Allahu Akbar, mendengar kau sujud langsung pulang ke itu. Jangan tumakninahkan dulu.
tumakninah tuh bagana sepumat aja sakadar subhanallah titik. Jadi Allah sami Allahu liman hamidah subhanallah. Nah ya dah tumakninah tuh. Ini kadang mendengar aku sujud oh mancap oh sesahan lawan aku tuh sudah sadang laju bener kada lambat bener kada kita mah malam esok lajui kah lagi ini sadang sudah. Nah jadi itu barang jaga dulu tumakninah. Jadi bila Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah ikamnya nih ikam. Jadi pas aku Allahu ikam sudah tumakninah hanya giringi aku jangan Allah mendengar aku Allah lalu ada batu maninah nah akunya batu maninah ikamnya kada nah ganaan dulu apalagi sawat sami Allahu liman hamidah ini bapak nih Bagaro ganakan dulu sukunun ba'da harakatin biqadri subhanallah. Sembahyang itu batu maninah, artinya tumaninah beranai. Arti beranai waktunya sakadar membaca subhanallah. Nah berapa tuh? Itu aja tumaninah tuh. Jadi Allahu Akbar, ya Allah liman hamidah. Allah sudah batu maninah. Nah sunat bacaan di dalam nang rukuk itidal tadi. Mun ada nang sembahyang tarawih Allah babila batu mainah aku disuruh misalnya jadi imam kayak itu ada karena tuntung tarawih manggah bintara ikam nyaman tahu nang kayak ini jauh tertawaan aja sapro mbah ada nang melacung kopiah ada nang melacung tulang ada nang melacung gigi palsu ada nang macam-macam ini begihan mama aja nih gigi palsu ku melacung maka di salah-salah pahala latihan nah pulang asa ayah apa aja nang lalakin asa ada nama igut belum paham tahu gigi palsu ini nang gugur. Nah yang penting tumaninah nah itu dulu mutaba'ah dengan Rasulullah pintangan bujur dulu berasulullah apa bertumakninah. Nah Allah menjadikan jin manusia sagan beribadat kepada Allah. Nah supaya bujur beribadat kepada Allah Allah pasti memberi contoh. Maulah Allah langsung turun kamu ke bumi jadi contoh ada mungkin, maka Allah menurunkan Rasulullah sebagai contoh. Lalu sembahyang sallu kama ra'aitumuni usalli. Nah itu. Nah jadi santai aja kita jeda pulang lawan salawat. Kenapa kita minta lawan Allah tambahi terus ya Allah kan gitu kalau bahasa salawat tambahi lagi Tuhan karena ulang kada kawat takbir mimpian menambahi kawulun takbir dilapian menambahi kawulun berfatihah dilapian menambahi kawulun rukuk mimpian kada menambahi maka ulun kada kawat apa-apa. Lalu kita membujurkan hati kita sidqul iftiqar selalu menghajatkan dan memerlukan Allah perlu benar setiap saat lawan Allah. Caranya mengguyang Allah supaya memberi kita rahmat ialah mengamalkan salawat. Apa aja yang kita perlukan pasti rahmat. Biar hendak urusan lancar rahmat. Ya Allah nang hadir urusan lancar tuh rahmat ngarannya. Rezeki naik ke rumah rahmat ngarannya. Sehat datang ke rumah rahmat ngarannya. Bahkan garing datang ke rumah rahmat juga ngarannya. Nah supaya rahmat itu bertambah apa nang dibaca Allahumma sholli ala. Maka dari karena itu amalkanlah salawat segala-galanya. Kunci Inggris hendak berhasil salawat, hendak apa aja hajat kabul salawat, hendak supaya ini itu salawat, pokoknya salawat habis Kenapa? Tiap detik tiap waktu Allah selalu menambah rahmatnya, didukung ataupun tidak Allah tetap memberi rahmat. Kepada siapa? Kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Allah selalu. Nah jadi Tuhan udah benci cinta anda bapak pacaran anda kasih sayangan lawan kekasih unda Rasulullah. Nah unda nama nambahi terus lawan kekasih unda rahmat unda tambahi terus. Sekarang unda minta kepada bubuhan malaikat dukung gak unda ujar malaikat yes Tuhan kami mendukung teruskan tambahi lagi ya ayyuhalladzina amanu ujar Tuhan ulang orang beriman kepenya orang beriman wah siap Tuhan dukung juga silahkan tambahi lagi percintaan pian dengan kekasih pian. Kita menikmati cintanya Allah dengan Rasulullah. Kita merasakan kehadiran kita berkumpul di masjid dengan kampung yang tenang damai semua karena Allah telah cinta kepada Rasulullah. Dari karena itu kuntu kanzan mahfiyah fa ahbabtu aku rahasia yang tersembunyi karena cinta kujadikan makhluk. Tanpa cinta makhluk takkan kujadikan satu dua pun. Enak pelajarannya itu bagaimana dulu jadi tahu kagak yo duduk paham? Jelas? Nah jadi satu pandangan kita nikmat terus. Dua pandangan kita mulai malam ini bahwa Allah itu tiap detik tiap saat bercintaan benar lawan Rasulullah.
kita dukung percintaan Allah dengan Rasulullah, bahkan kita berpendar Tuhan tambahi lagi cinta pian sayang pian non Rasulullah. Kayak apa lapasnya? Allahumma sholli ala. Akhirnya apa? Lampu menyala nih, kipas angin hidup. Itu karena apa? Karena Allah mencintai orang yang dia cintai. Dialah sayyiduna wa habibuna Muhammad. Didukung ataupun tidak, didukung ataupun tidak, taat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Mau didukung mau enggak, Allah tetap kayak itu adanya. Nah, tinggal beruntung orang yang mendukung. Nah, jadi dukung dengan apa mendukung? Baca salawat juga. Nah, lalu tiap kita jeda dengan salawat supaya jadi mengharap Tuhan pun minta rahmat tambahan lagi buat kekasih pian, ya kan? Lalu bertambah wa Allahu Akbar, merasa Bismillahirrahmanirrahim, merasa beramal karena cinta tak terasa, beramal karena terpaksa sedikit namun tak ada rasa. Mumba amal itu karena memandang cinta ikam sejus, 2 jus, 3 jus kada ada kerasaan. Asal cinta, oh cinta ngarannya mulai banjar berjalan sampai ke halabiu, asal cinta kada apa-apa, tapi mendasar muar berjalan mulai rumah sini sampai ke pasar lama aja pincak tukang kawan atau lagi. Ya, cinta maulah segalanya jadi indah. Kalau sudah ketemu cinta, insya Allah sembahyang nyaman, asa nyaman. Tarawih ada kerasaan ya, kada kerasaannya kada tarawih. Ya, nah kasih itu aja dulu. Jadi mari kita sama-sama membujurkan pandangan, karena pandanganlah melahirkan rasa, dan hidup itu andaknya dirasa, bukan di rumah mewah, bukan di tilam yang mewah, bukan di baju yang mewah. Hidup ada dalam rasa. Rasa berawal dari pandangan terhadap wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits alam nasyrah laka sadrak. Barang siapa hendak hatinya bahagia, maka alam nasyrah laka sadrak amalannya adalah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, bujurkan pandangan. Hari ini beberapa hari kita puasa terasa panas, pandanglah yang positif agar hati ini seperti mengunyah gula manis. Hadapi, cari kipas angin, cari kipas papat, cari AC sedapatnya. Bila kada dapat, jalanilah, sesungguhnya pasti ada kebaikan di dalamnya. Terus jalani agar rasa ini seperti selalu mengunyah gula manis. Berawal dari pandangan terlahir rasa dan kebahagiaan. Minta ampun.